tukarigere na ogoja kurugwitamo abande bagoja gutonala tobe buna chianga batumanya na aya Kalonzo Musyoka kwanya gagoja bana ba Matiang'i na bana ba Gachagua tutagete bantu batonale igo tutagete Gachagua kara asegete Kalonzo kara asegete wichi no maru asegete Matiang'i ara asegete ingakinere goja wika coalition ya korosiku yo opposition togo soke candidate yemo none serikali iri komanya ngotogo soke ngotorengererete lakini momanyete ngati na opposition yo monte bugate candidate yo president gakuruko mwisima Fred Okengo Matiang'i nere biye kano ene serikali yakorete obwe kera tuwarona amangana naro Gachagua kero Matiang'i aroro Agachagua gukwana ase leader tumete leader ntubugate leader tugatua no muntu kwagite ipindi buno onkoroka mumete onkoroka yo kabera ngayakuruko ntubwati muntu kurukonkorogo jo lakini tubwati onkorogo onkorogo maite kabigete enjira ya yakondo yali bangire bakunya kogoka bagogate no buse naye unole kuno bigete suit umuntu akaza bwega bwate beso ikakoreki ikanse amangana naro Gachagua kerate nine gali igoro Matiang'i atakubente kwabera kuruya semo kerago mangana yago kwanwara nyora na kwara bunu mugabana oyo mugaga kwana ubigoro ya amazago kukwara kwarai kwanya kanyoro mundo no ore ne koikole ndeka ro opposition iga mbantu kyokobera na barabu opposition yeton Trump ntuno Trump na ane ntura ondo kwara tino kere chikure chigenda by election kwara yeto kurangira nyamo abantu bakurangira ni bagati candidate bakurusto kwa candidate tugatene yamo kimuto ngitotali yamo ne serikali obwete konya kulika je konya gwakana chingaseti konya gwakana ebintu ebiga byanya abantu banyakulika na ntuliyamo lakini Trump